Governu liuhusi Ministériu Obras Públikas kansela planu konstrusaun ba jardín iha Pasar Senggol Bidau tanba kustu ki'ik liu. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, deputada bankada PLP, Maria Angelina Lopes Sarmento, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál. Nia dehan, governu kansela planu konstrusaun jardín iha Pasar Senggol Bidau, ho razaun atu halo alargamentu estrada ba liña rua. No deputada husi bankada opozisaun ne'e deskonfia, governu kansela planu konstrusaun jardín iha Pasar Senggol ne'e, tanba kompañia ho governu la hetan benefísiu boot. Ha'u iha ha'u-nia intervensaun ha'u husu. Iha indísiu ansi loos obriga ema tenke sai husi ne'ebá, tanba dehan atu halo jardín. Mas depois, la'o-la'o to'o dalan klaran, muda husi jardín ba fali estrada. Ne'e pergunta boot. Será que kompañia ho governu halo konta tun konta sa'e, la hetan untung? La hetan untung, entaun ba fali estrada, tanba estrada kan kustu boot liu, hetan untung boot, loos ka lae? Estadu ida-ne'e, governante sira ne'ebé povu hili mak atu ukun ka? Kompañia sira fó han partidu sira iha kampaña mak ukun rai ida-ne'e. Ho atitude ida-ne'e hatudu katak Estadu ida-ne'e la iha tiha morál no integridade atu ukun, maibé kompañia ida ne'ebé fó han partidu sira iha tempu kampaña, sira iha liu podér atu deside orsamentu Estadu ne'e presiza aloka ba ne'ebé, ne'ebé bele fó benefísiu ba sira, ba emprezáriu sira, atu bele rekupera sira-nia kustu sira ne'ebé sira hasai ona iha tempu kampaña. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa hateten, eviksaun iha Pasar Senggol ne'e kontinuasaun husi planu reorganiza espasu públiku. No daudaun ne'e, konstrusaun aumenta ba infraestrutura Hospital Nasionál Guido Valadares nian, no sei aumenta númeru médiku inklui traballadór sira. Ho kestaun hirak ne'e, governu muda husi planu jardín ba fali alargamentu estrada iha fatin refere ho liña rua. Provizóriu iha tempu ne'ebá mak atu dehan katak introdús ba hanesan jardín, mas ita hotu hatene katak Dili liuliu parte área ida Pulo Hun nian ne'e sempre iha tráfiku. Kuandu iha planu ida halo, depois haree katak iha planu seluk, ideia seluk bele mosu, ita bele introdús, la'ós krime ida. Sorte bele halo mudansa revizaun tiha ba planu ne'e, duké kontinua de'it ho jardín, depois ita enfrenta problema estasionamentu be kareta transporte públiku sira, transporte privadu sira ke ita-boot sira haree atividade be komersiál iha parte ne'ebá ne'e barak tebes, la iha parte espasu ba estasionamentu, sempre iha tráfiku, i mós asesu ba ospitál ne'ebá. Kuandu tráfiku iha atividade komersiál ne'e iha estrada ne'ebá ne'e, impedimentu ba, dala barak akontese tráfiku i impede transportasaun be ema moras sira hosi ambulánsia, tempu sira, oras-oras sira hanesan ne'e. Entaun, iha kontestu ne'e mak haree katak duké jardín, di'ak liu estrada. Halo alargamentu estrada, ho liña rua, para depois fasilita asesu ba transporte públiku nian ba área ne'ebá. Liuliu, ne'ebá ita-boot sira hatene. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.